sans. La bohème. Sans finir de préparer mes affaires. Nous ne mangions qu'un jour. Sur le. On était des voisins, nous étions quelques-uns qui attendions la gloire. Et bien que miséreux, avec le ventre creux, nous ne cessions de croire. Dans quelques bistrots, notre amour repas chaud nous prenait une toile. Nous récitions des vers coupés autour des poêles en oubliant l'hiver. La bohème, la bohème, ça voulait dire. Devant mon chevalet de passer des nuits blanches retouchant le dessin de la ligne d'un sein, du galbe d'une hanche. Et ce n'est qu'au matin qu'on s'asseyait enfin devant un café crème. Et puis aimer la vie, fallait-il que l'on s'aime et qu'on aime la vie. La bohème, la bohème, ça voulait dire, on a 20 ans. La bohème, et nous vivions de l'air du temps. Je m'en vais faire un tour à mon ancienne adresse. Je ne reconnais plus, ni les murs, ni les rues qui ont vu ma jeunesse. Au bas d'escalier, je cherche l'atelier où plus rien ne subsiste. Dans son nouveau décor, mon martre semble triste et les lilas sont morts. La bohème, la bohème, on était jeunes. Cadeau, hein. Voilà, vous voyez le cadeau. Voilà. Vas-y, la télévision, la musique, c'est parti. À 18 ans, j'ai quitté ma province, bien décidé à empoigner la vie. Le cœur léger et le bagage mince, j'étais certain de conquérir Paris. Je vais le prendre en tout. Chez le tailleur, le plus chic j'ai fait faire. Ce complet bleu, c'est du dernier cri. Les photos, les chansons, ouais, les orchestrations. Attention. Ont eu raison. Avec le public, je voyais déjà en haut de l'affiche, on dit pas plus gros que n'importe qui, mon nom s'effarait. Je voyais déjà aduler les riches, signant des photos aux admirateurs qui se musculaient. J'étais le plus grand des grands fantaisistes, faisant un succès si fort que les gens m'acclamaient debout. Je voyais déjà, cherchant dans ma liste, celle qui pour le soir pourrait par faveur se prendre à mon cou. Applaudissements. Comme ça.